Ye biti köbeki dani nun jwankrä Italia. Ye rükaba angwane, Pablo bätä ni matamata nämä ngite arato abko mikaba gare ni ngite ngibiabtikä dänkien kädian nämane Julio yeye. Julio abko nämane sribire batallón kädian nämane Batallón Augusto yebe. Nun jwanba Italia kokwäre angwane, ru juta Adramitiobä nämä krati merenkeräbti, abko jataba niken provincia Asiate merenkeräbti abko te nun rankwaba. Angwane abko Aristarco nun nanka juta Tesalónicate kä Macedoniate, ye nämä näin siba numbe, abko ben nun rikaba. Ye biti jändrinane angwane, nun rikaba nebe juta Sidónte. Ye känti Juliokwe jändrän kuin nuenba Pablokrä. Käkwe Pablo tuamedreba basare kukwe mukö tödekaka Jesúsbiti amne niaratre käkwe Pablo kadre ngäbti ja jwete abko käre. Abti nun nämä Sidón, känti nun rikaba ta angwane, nun rikaba rute akwa müre rababa mate ribi nun ngäbti abätä kä bütü Chiprete bätä kwäräkrita, nun rikaba müre ngäniene. Angwane nun rikaba merenkeräbti niken Cilicia bäre teme amne Panfilia bäre teme, biti nun rikaba nebe juta Mirate kä Liciate. Ye känti nitre rükä dänkien ie ru Alejandriabä kwanba krati. Ru ye abko jataba niken Italia abko te nun jwanba mada kwe, nun rikadre jaun mentäkwäre abko käre. Ye erere nun rikaba angwane, nun rikaba bätärekä, aisete nun rababa raire merenbti amne nämä tare krubäte nänkrä müre ngäbti. Abti nun rikaba mate juta Gnido ngware ta. Kä ye ngwane abko müre nämä mate nun ngäbti, aisete nun rikaba niken kä Salmón, Cretate ngware ta. Angwane nun rikaba bäkänime mentenita teme niken kä bütü Cretate bäre teme. Amne nun rikaba jaun akwa nunkwe dikakaba tare krubäte merenkeräbäre mötarita teme. Abti kä merenkeräbti kädian nämane ñökrä kuin rükrä känti nun rikaba nebe känime juta Lasea ken. Ye ngwane nun jataba bäri bätäre amne kä ja bäinkrä Ngöbökrä nitre israelitakwe sö septiembre bätä rikabara ta amne kä ñüre jatabara nüketa känime, aisete kä namani krubäte rikakäre rute merenbti. Abätä Pablokwe nieba krörö nitre ru buänkäye amne nitre ru ngwiankaye: Ja mräkä, kä nena krubäte nänkrä merenbti, aisete nane ru amne tribe rika ngwarbe munkä, amne nane ni müre reketadre merente arato nebi tuen tie, aisete ni ñan rikadre jaun mentäkwäre näre. Akwa nitre rükä dänkien käkwe ru bukänkä kukwe mikani bäri era amne ru ngwianka kukwe mikani bäri era kwe arato. Aisete Pablo kukwe mikaba ütiäte ñakare kwe. Akwa kä ñüre näire ñökräte kä ye känti abko ñakare kuin rabakäre, aisete ni jökrä tö namani rikaita nebe merenkeräbti juta Fenicete. Fenice ne abko ni nämane nebe merenkeräbti Cretate amne nämane nebe tuen ngwiteräkri amne mötarikri arato, känti kä ñüre angwane müre mate ribi ñakare, aisete nun rikaba nebe yete. Ye biti müre mötarikri rababa mate bäräre angwane, nun rikadre jaun mentäkwäre nitre ru ngwianka rababa nütüre. Aisete rikaba ru ngwena bäkänime merenkeräbäre niken kä bütü Cretate käntita teme. Nun rikaba ye biti bä jötrö angwane batibe mure kädriri kädian nämane Euroclidón, ja taba mäte ribi krubäte rubätä. Ye kärikaba ru miniente ngwarbe pärä kwärä numbe sekwrere angwane. Rurubaba neketebätä ñakare mentäkwäre mure ngäbeti nunye. Aisete nunkwe ja tuametreba ngiantre rube ngöi mure yeye. Mure rikaba nun ngwena kore rube angwane, käbütü chi kädian nämane Clauda. Ye ngüre bäre temen nun rikaba angwane, mure rababa mäte bä räre yete, akwa ja tare nikare kwärä, nunkwe ru chi nämane mäkäninte krati ru kribätä. Ye nitre ru ngianka dianbata kwe ru krite. Ru kiakia dianbarata kwin kwe, biti ru kri abko ñan juantre ngwarbe ñökwe amne murekwe abkokäre mäkäteba jökrä bäre tä köbiti. Nebiti üman kabre ja biti kädian nämane Sirte abko te nane rurubatrekä abko käirababa tare uätetre. Aisete nitre ru ngianka käkwe dänkwän kwata kri ru mikakrä niken bätärekä amne metre tä ye kitaba Timón mrente, biti ru tuamnetreba ngwiantre mure aibeye kwetre. Ye biti jändri nane angwane, mure nämä mäte ribi krubäte, aisete tribe nämä rute, ye kita rikaba ruäre Timón mrente kwetre. Ye biti mükirare angwane, jändrän madamada ru ngiankrä nämä rute, ye nitre ru ngianka käkwe kitaba jökrä mrente ja kise jemiti au ru ñan rikatre nguse abkokäre. Ye biti köbö raire te nunkwe ñänä tuaba ñakare amne muke ja taba ñakare nunye arato amne mure rababa mäte ribi numbätä jaun nun sekwrere. Aisete nun krütadre jökrä rababa ruin nunye, aisete nunkwe ñan nünadre mada nun rababa nütüre. Nun nämä ja tare nike kore, ye ngwane abko kä raire nunkwe mröba ñakare abätä batibe Pablo rababa nünaninkä ni jökrä ngwärekri käkwe nieba krörö. Ja mräkä, ti tö kukwe niei munye abko krörö. Munkwe ti kukwe mikadre täte angwane, mun rabadre jaun nun kretate. Akräke jändrän nikwe se rikadre ngwarbe ñakare nikä amne ni riadrete ñakare arato. Akwa matare ja die mike munkwe ñobätä ñan angwane, ru ne rikati ngwarbe jökrä akwa ni ñan krütai jire iti abko ti tö nibi niei munye. Ye gare tie. Ñobätä ñan angwane Ngöbö ti bkänkä kräke tita sribire. Ngöbö ye ara käkwe ángele kwe juni iti nüke ti käntideu. Käkwe nini krörö tie: Pablo, mako ñan kä jürä ngwian jabätä ñobätä ñan angwane, ma rabadi emperador ngwärekri juta Romante kukwe makwe ükatekäre, aisete ma köböire ni jökrä tä rute mabe. Ye Ngöbökwe ngäbiatibiti, aisete ñan krütadre jire iti, nini ángelekwe tie. Nemeden kisete ja mräkä, ángelekwe kukwe nini tie ye erere Ngöbökwe ngwianti bare ja täritäri abobiti tita tödeke. Akwa ru ne abko näin ngwarbe kä butubiti, ye känti ni näin jökrä Timón, känti ni rabai. Batideu kä rikabara bämä krobu tä angwane, ru ngwian nämä murekwe nekwäre sekwäre jaun nun mren Adriático känti angwane, batibe kä ruäre deu nun rababa bä ja ken kä jate ye rababa ruin nitre ru ngiankaye. Angwane mren namani nuai nguse abko ñäkäbä kwetre amne mrenye abko nämä mente nguse, aisete rababa ngwrakre jire abätä rikaba bä mente mada sekwrere. Angwane mren ñäkäbata bobuta angwane, mren rababa ngwra jätäbiti ngwrarike nguse. Angwane nane ru matadre jäkwatate abko jürä rababa nitre ru ngianka bätä, käkwe jä kitaba köbökä jire mrente ru kräkri ru ketabätäkäre. Ye biti kä rabadre tuin ietre amne kä rabadre ngwen jötrö abko rababa ribere Ngöböye. Akwa ye ngwane abko nitre ru ngianka Tö rababa gitiai rü chi yete, akwa jantanitre jä ükete rü känengri abko rababa bä mike. Akwa tö rababa gitiai kore rüte mentäkwäre. Akwa Pablo käkwe gaba angwane nieba krörö kwe nitre rükä dänkien ye, amne nitre rükä ye: Nitre rü ngwianka noko ñan rabadre rüte nete, ne ngwane mun ñan rabadita jate, akwa mun krütadi jökrä. Abta rü chi nämane mäkäninte krati gitiakrä jai nitre rü ngwiankakwe. Yebätä nitre rükä käkwe kö tikaninkä angwane rü kiakia ye nikani mrenbiti. Yebiti kä jantanina ngwen ja ken dekä angwane, ni jökrä käkwe mrötre niebare Pablokwe ietre, käkwe niebare krörö mada: Bämä krobura jire, dre rakadikä nibätä abko munta ngäbiare jirekäbe, abta bäsi munta mröre ñakare. Aisete matare munkwe mrötre abko ti tö nibi rabiai munye. Ñobätä ñan ngwane nita nete, ne ñan rabadre bren jire chi iti. Aisete mun töta nünanbätä ne ngwane, munkwe mrö kweta ja dikrä, ye abko rabadre bäri kwin. Niarakwe ñäkäbare kore yebätärabe ban tiani kwati kisete kwe, biti kwin nieba kwe bätä Ngöböye ni jökrä ükwäbäti, biti rikaba kwete mada. Yebiti ni jökrä moto rababa jöme amne mröba jökrä kwetre arato. Rü te nun rämä näin, ye abko te ni nämä 120 gere keta mäbiti ni jätäbiti ni ti, jökrä käkwe mröba. Nunkwe mröba ünä jökrä kore, biti rü rabadre bäri juto, abko gare trigo nämä rüte ye kitaba jökrä timä mrente. Yebiti kä rababara ngwen dekä angwane, kä jate jataba nunye akwa nun nämä mdente ñan rababa nüke gare nitre rü ngwianka ye. Akwa mren niken ñökräbiti rababa tuen kwin mrenkräbiti jate. Ye kokwäre rikaba rü ye ngwena mada. Käkwe kö jöbätä ye tikakaba biti jä köbökä mikateba kwetre mrente amne rü kö kwitatekrä abko jue tikaba kwetre. Biti bela abko kakabata kwin mürete kwetre rü känengri angwane rü rikaba mate ja ken mrenkräbiti. Rü rikabara mate ja ken mrenkräbiti sekwrere angwane, üma nämä kabre jabiti yete. Rü ison rikaba nenguse känti rabakaba ümante, rü ison känengri rabakaba dime ümante, aisete rababa jue ngitiekä ñakare mada. Angwane rü körekri abko bätä mren rababa nüke mäte dite krubäte, ye abko rikaba rü dikente kiakia jökrä. Angwane nane nitre ngite rikadre jöbenkä mrenbiti amne gitiadre abko jurä rababa nitre rükä bätä. Aisete tö rababa nitre ngite kä mikai jökrä yete. Akwa nitre rükä dänkien tö rababa Pablo ngibiai. Aisete nitre rükä ñan tuamnentreba kwe nitre ngite kä mike, käkwe nieba: Ni deye jöba akare, abko rankwa jökrä mrente. Biti rika jöbenkä nebe käne jate. Amne ni madamada abko rikadre kri otobiti amne rü oto kiakiabiti köre. Ye erere nun rikaba angwane, nun rababa kwin jökrä jate. Nun rababara kwin jökrä jate kore angwane, kä butu känti nun rababa ye abko kädia nämane Malta. Nieba nitre nünanka yete kwe nunye. Angwane nitre nünanka kä butubiti yete abko käkwe nun ka ngäbätiba bäri kwin jökrä. Ñü rababara näkäin temen, aisete kä rababa tibo krubäte nunbätä. Yebätä nitre nünanka yete ye käkwe ñukwä bükateba kri biti nun käräba kwetre ñukwä dräse siba. Ye ngwane abko Pablokwe ngi nöta nöta ükakröba ruäre, nämä kite ñukwäte angwane batibe tibi nämä krite yete abko gitiaba ñukwä käi ngäniene, rikaba käkwe Pablo kwetaba kisebätä amne ribraba jökrä Pablo kisebätä sekwrere, Ti bikwe Pablo kwe taba kore nitre nünanka yete ye ükwäbti, aguane rababa niere jae kwäri kwäri: Ni ne ni kä mikaka bokänä, aisete nane müre neke ñakare mrente, akwa Ngöbötre ara jire bätä ñan kwäräbetre kwe mada. Akwa Pablo abko käkwe ti bi ngrükateba ja kisebätä, biti kitaba ñukwäte kwe amne niara namani bren ñakare köbiti. Akwa Pablo kise rikadi nüe ñängwane, amne ñängwane näin ngitiekä ngwäkäre teme abko ni jökrä rababa ngibiare. Akwa kärikaba raire ta angwane Pablo nämä jöme, rababa bren ñakare. Yebätä abko ni jökrä töi rikwtabata bä jene amne Pablo abko ni Ngöböre rababatre niere. Kä ye känti abko ni ütiäte kri kä bütubiti yete kä dian nämene Publio, abko nämene kä bukäne kä nime yete, känti nun nämä Publio ne abko kä bütu Malta ye gobranka nitre romanomokrä. Niara abko käkwe nun ka ngäbetiba kuin amne nun bükaba köbö mä jire kwe. Ye ngwane abko Publio rün bren drangwa kisete amne grie kisete. Abta nämä jömeti teme abko Pablo rikaba basare känti. Käkwe blitaba Ngöböbe kräke, kise mikare kwäräbiti amne rababata kuinta Ngöbö diebiti. Publio rün rababata kuinta kore angwane ni madamada bren bren nünanka kä bütubiti yete, ye rükaba kwati amne Pablokwe mikabata kuinta jökrä Ngöbö diebiti. Yebätä niara drekwe nun mikani ütiäte kri jae bätä kä ngwarbe. Abiti nun jataba niken ta kä rikaba rute angwane jändrän madamada bianba kabre nun ye ngwiantre jabätä.